Şu an Adalya'da mola verdik. İşte benim en sevdiğim bölüm. Kitaplar bölümü. Pek içimi açan kitap. Türk Edebiyat Tarihi. Şurada var mı klasikler? Washington Carver'ın. Şu an gözüküyorsa 9'u 8 geçiyor. Opet'te durduk. Yolumuz yarım saat kaldı sanırım ya da 1 saat falan kaldı. Tam harita konumunda. Neyse eklerim buraya. Şimdi yola devam. Evet, bahsettiğim yer şurası. Bayağı büyük dediler bana. Buraya uğramam gerektiği söylenildi. Şimdi buraya gelip şnorkel, birkaç tane de temizlik eşyası yahut işte bildiğiniz ürünlerden alacağım. Bisiklet kiralaması varmış. Çok iyi, ben bunu kullanırım. Bakalım neymiş. Mühendis uygulamasını cep telefonu indir. Bir bisikletçi en az 200 standart abone gücü de 1 liradır. İlk 5 dakika, sonraki her saat başı 20 lira. Çok iyi değil mi? Baksanıza, her saat başı 20 lira diyor. İlk 5 dakika ücretsizmiş. Tamamdır, bunu o zaman kuralım. Yarın o zaman ya da öbür gün turumuzu bununla yapalım. Nasıl fikir? Ama ben bunu nereye kilitleyeceğim? İşte öyle bir. O zaman bir tane kilit alırız oradan yani. Neyse, artık antik kent işini falan normal yürüyerek hallederim. Ondan sonra şey yapılır. Bu bisiklet kiralayıp şehir turu yapılabilir. Evet. Güzel düşünce. Yoksa ben orada sordum. Kaldığım yerin yanında bisiklet kiralama da var. Günlüğü 400 lira diyor. Bisiklete 400. Saçma bence. Erkenden gelmek istedim ki erkenden işlerimizi halledelim. Annem kaldırdı sabah. Erkenden gördü. Çünkü ya kalabalık oluyor ya çok sıcak oluyor. Şurada bilet kişisi var bakın. Oraya bir uğrayalım bakalım. Antik tiyatroda gözüktü. Tam şurada. Bu sanırım son geldiğim ya da bir tane de Muğla'da gideceğim sanırım. Son geldiğim antik kent ve antik kent videosu olabilir Türkiye içerisinde. Biz şuradan karşıya geçelim bakalım. Şimdi hep öğrenci müze kartı kullandığım için fiziksel pek denk gelemiyordu, denk bulamıyordum. Şimdi hazırsanız müze kartımı göster. Bakın, sakin olması, kimse olmamasının iyi yanlarından biri de bu. Caddeden geçiyoruz. C Caddesi kuzeyde, güneybatı hareketinde 220 yılında 5 metre genişliğinde bir caddeymiş. Milattan sonra 1. yüzyılın ortalarından sonra inşa edildiğini işaret etmekteymiş arkadaşlar. Bu genç antik çağda psikolog sarı olarak hizmet veriyor. Tamamdır. Plan şöyle. Şöyle. Yok, şuradan. Şöyle böyle. Tamamdır. Hadi gidelim bakalım. Allah'tan gölge var buralarda, yoksa gerçekten. Şimdi hastane yapısına geldik. Hospital Spectrum. Ne taraf oluyor? Ya şurası, burası komple, pardon. Az önceki size verdiğim görüntü. Tam kesinlik yok ama tam kesinlik de var gördüğünüz gibi. Yapısı. Bu buraya dahil mi bilmiyorum çünkü arada bir yol ayrımı var. Bakın şu örtünün bile nasıl bir gölgeleri var, görüyorsunuz değil mi? Şurası da Mansell Sokağı diye geçiyor. Gördüğünüz gibi. Hepsi kuzeybatı tarafına çıkıyormuş kentteki sokaklar.
Hele o Bergama Müzesi. Bergama Müzesi'nin ben değeri gerçekten farklı ya. İlk gittiğim en büyük antik kentti. O zaman işte ilk gittiğim. Sonra Efes Mefes geldi sırayla ama orada gerçekten bir başkaydı ya. Ülkemizde gerçekten bir bilgi eksikliği var. Hani buraya gelecekseniz gerçekten buraya geldikten sonra plan yapın. Gelmeden önce yaparsanız planlarınız uymayabilir. Size benden de bir uyarı olsun. Evet, şu anda da B Caddesi'nde bulunuyoruz. 370 metre uzunluğundaymış. Buradan. Hani herhalde şu tam uç kısma doğru giden kısım. Şimdi gelin bakalım. Diğer kapıya geçelim. Burada neler yapıldı kim bilir. Zaten bir tane turist var, bir tane de ben varım. Başka kimse yok kocaman kentte. Ki sabahın 8.44'ünde kimse gelmez buraya. Şöyle göstereyim size. Bunu ben 3x3 çekeyim. Paylaşması kolay olur. Ayağıma full şeye girdi, toprak girdi ya. Bir yandan da işime geliyor çünkü turist gerçekten çok hızlı. Hemen görmek istediklerini görüp fotoğraflarını çekip direkt gidiyor. Koca alan bana kalıyor. Şimdi buradan çıkış var. Ama buradan çıkmadan önce şuraya gideceğim. Hadi çıkalım. Bakalım ne varmış. Bakı terasıymış bura. Evet, çıkışa gelmişiz. Tamamdır. O zaman oradan dolanıp çıkışa geleceğiz. Gel. Biri. Lacivert giydim diye biraz beni zorluyor bu durum. Hem de bayağı zorluyor. Bakın bölgeler gerçekten hayat kurtarır. Burada bir kuyuya benzeyen bir yer görüyorum. Bakalım. Buralarda büyük ihtimalle çeşme falan bir şey olabilir. Hatırlamıyorum. Bir şey falan değil. Bu kadar önemsiz göstermemem lazım ama gerçekten bilmiyorum. Bu konu hakkında bilgim yok. Burayla ilgili. Çok kötü terledim. Sürdüğüm güneş kremi akacak şimdi. En kötü yanında replika yazmaları şuraya. Bu inşallah müzede vardır bu parçalar. Bir sıkıntımız var. Turist geri gidiyor. İnşallah az görülecek bir yer yoktur koca müzede. Antik tiyatroyu da görmem lazım. Güney Stova'dayız şu an. Evet. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Şuraya bakar mısınız? Tüylerim diken diken oldu. Çok iyi ya. Neden derseniz bakın şu tarafa doğru baktığınızda Los Angeles'a benziyor. Tam şuraya bak. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi size burayla ilgili ufak bir bilgi vereceğim. Burası Doğu Stoğu olarak, bölüm olarak geçiyor. Bu orta taraf merkez nokta gibi bir yer.
Bu taraf tam Doğu Stoğu. Burası Doğu Stoğu olarak geçiyor. Bu kısım ise imparatorların salonu olarak biliniyor. Tam bu kısım. Çıkma sokağa giriyoruz. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Antik kentin yerleşim kısmı tamam ama yönlendirme kısımlarını çok berbat yapmışlar. Yani neredeyse hiç yönlendirme tabelası yok. Yani neredeyse. Bakın buradan gittim ta oraya gittim. Deniz kıyısına falan çıktım. Daha hani tiyatronun kısmına, tiyatroyu hani nasıl ulaşacağımız, tiyatroya geçiş noktası daha yazılmadı. Ki ben göremedim mi acaba diye bir ikileme düşüyorum ki ikilemden daha çok yapamadıklarını düşünüyorum. Bu işi beceremediklerini düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yani beceremiyorlar. Bazı yerlerde incik cincik detaylar yazarken burada bir detay yok. Yine terlikle çıkmayacaktık ya. Her şey giriyor ayağıma. Hadi bakalım gidelim. Devam edelim. Buralardaki bunun antik kentlerde bulunan bir kediler. Miau. Miau. Şimdi çıktım bölgeden. Kötü bir haberle karşılaştım. Antik tiyatro kapalıymış. Şansımdan değil, sürekli bir şeyleri kapatmalarından dolayı anlamadım. Neyse biz size bilgi aktarmaya devam edelim. Bu bulunduğunuz bölge C Caddesi'ydi sanırım. Hatırladığım kadarıyla. Buralar dükkanlar olarak biliniyor. Burada ticaretler döndüğü söyleniyor. Baksanıza odalar küçük küçük. Aynı boyutlarda neredeyse odalar. Burada boş. Bakın. Evet C1 Caddesi'ymiş. Doğru hatırlamışım. Tiyatronun batısında bulunuyor. Tiyatroda şöyle uzaktan böyle gözüküyor. Girememek beni o kadar üzecek ki. Acaba kaçak bir şekilde girsem sonra videolar yetkililerin eline düşse nasıl olur? Bu gördüğünüz bölümde R1 konutu olarak biliniyor. Burada işte belli başlı konutlar inşa edilmiş. Küçük odalar, daireler şeklinde. Benim anlamadığım da şu var şimdi. Çalışanlar sanki bu antik zamanlardan esir düşmüş de aile boyu sanki esir düşmüşler. Esir düştükleri için zorla sanki burada çalıştırılıyorlar da yüzsüzler gibi bir halleri var. Yani şunu alıp okutacaksın bir. Hoş geldiniz, hoş geldiniz de böyle çaka. Bakın şimdi. Neyse. İşimizi yaptık biz. Kendi eğlencemize bakalım. Bunlar sanırım oralardan replika diye az önce gösterdiğim heykellerin, büstlerin orijinalleri sanırım. Bu da Zion'un cezalandırılması anlatan mermer korkuluk levhası. Doğu kapısı silah kabartmaları friziymiş. Burada da tiyatro tamiri yazısını görüyorsunuz. Fronton adlı bir kişinin girişimiyle tiyatronun fil ayakları yani pesos ve kemerlerin yenilenmesine dair bilgiler bu yazıtta yer alıyormuş. Tiyatrodan herkesin konuştuğu devasa yapı olarak söz ediliyormuş. Şurada da var. Buranın ambiyansı çok güzel ya. Şuraya bakın. Evet, Sidedili diye bir şey varmış. İlk defa öğrendim bunu. Bakın gördüğünüz gibi alfabeleri şu şekilde. Allah Allah. Bu da nar anlamına gelmekteymiş. Şu. Gördüğümüz sahil kısmı vardı ya. Şu taraf. Hatta videosu da vardı. O da bu tarafa çıkıyor. Daha buradan aşağı inip layıklar da görünüyor ama. Şuraya oturalım.
Bölgenin altına. Oh. Şu ilk gördüğünüz heykel kadın heykeli olarak geçiyormuş Roma döneminde. İkincisi de öyle. Üçüncüsü de öyle. Dördüncüsü erkek heykeli olarak geçiyormuş şu. Ama hiç erkek heykeline benzemiyor. Sanki şu erkek heykeline benziyormuş gibi. 5 de kadın heykeliymiş. O zaman şu 4. Şu 5. Şimdi sergi alanına geçiyoruz. O da şurada. Bu uzaktan gördüğünüz şey de Nike heykeli ya da Nike heykeli. Hatırlıyorsanız İznik videosunda bundan bahsetmiştik, zaten demiştik. O videoda sağ üst kartlardan ulaşabilirsiniz. Şu heykelde Herakles heykeli gördüğünüz gibi. Yani Herkül oluyor namı diğer. Burada o dönemlere ait insan başlarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi hep erkek, kadın heykeli, erkek heykeli olarak heykeller bulunmuş. Bunlar birebir orijinalleridir diye tahmin edebiliyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi hep kadın heykeli, kadın heykeli. Mesela bu 2. yüzyıldan kalmamış, bu da 3. yüzyıldan sonra, milattan sonrası yani. Arada bir 100 yıllık farkındaysanız görebiliyorsunuz zaten. Parlak yapıda bayağı biraz şey olmuş. Teknikler değişti. Çünkü bu daha erken dönem, bu daha geç dönem. Olabilir, fark olabilir. Bu da 3 ama daha parlak. Olsun, yine bir pütürcüklük farkı oluyor pürüzsüzlüğüne göre. Bu kısımda bronz Apollon heykeli gördüğünüz gibi. Şurada elinde yılan tutan bir el heykeli var. Nasıl bu kadar gerçekçi yapılmış, değil mi? İnsan şaşırıyor. Diğerinde yuvarlak bir kalkan kabartması mevcutmuş. Bakın şurada yuvarlak kalkan kabartması. Hani az önce imparator salonu falan görmüştük ya, bahsetmiştik. İşte bu da imparator heykelinin bulunduğu, o noktada bulunan imparator heykeli. Evet, buradaki son durağımız da bitti. Şimdi diğer durağımıza geçiyoruz. Anıtsal Çeşme'ye geçeriz büyük ihtimalle. Burada da Profesör Doktor Jale İnan ve Ordinarius Profesör Doktor Arif Müfit Mansel'e buradan saygılarımızı sunuyoruz. Şurası Temple of Apollo'ya gidiyor. Burası da antik tiyatroya gidiyormuş. Şimdi antik tiyatroya gidelim. Açıldıkça bu arada daha bir hoşuma gitmeye başladı bu antik kent. Tiyatro keşke kapalı olmasaydı, o kadar üzüldüm ki anlatamam ya. Bu arada kameranın şarjı da bitiyor. Onu da bildirmek isterim. Belli bir kayıttan sonra telefonla kayda devam edebiliriz. Az önce merdivenlerden, şuradan kırık merdivenler yolundan bir yere girdim. İndim şöyle sahil kenarına, çok güzel. Su habire vurup duruyor. Aslında şurada bir sürekli çekim yapılabilir. Ah. Oh evet, şu görüntü çok iyi.
Evet, son alanımızdayız. Buradan sonra eve doğru ışınlanacağız. Şöyle göstereyim. Şimdi maalesef ehliyetimi evde bıraktığım için hizmetini kullanacağız. Bisiklet kiralama, kirala diyoruz. Şöyle. Gözükse bile. Başında attı kendini. Tamamdır. Şimdi bir tane küçük kilit aldım 45 liraya. Ne olur ne olmaz çünkü belediyenin bisikleti nereye bağlayacağım bilmiyorum. Şurada bir dinamo sistemi gibi bir şey var sanırım. Elektrikli mi bir şey mi üretiyor, ne yapıyor? Şimdi buradan bayağı bir kilometremiz var. Şimdi buradan gidelim. Hadi bakalım. Evet, şimdi şöyle bir durum var. Şu arkada mavi bisiklet yolu bitti. Şu an önündeyim. Novomal'a o kadar yakınım ki kısa sürdü yani. Bu kadar kısa süreceğini tahmin etmiyordum ama beni şaşırtan bir diğer olay da şu, hemen göstereyim. Bakın mesela bayır aşağı gözüküyor ya. Bura komple full bayır aşağı gözüküyordu mesela. Mesela böyle bayır aşağı gözüküyor ama gitmek için pedal çevirmeniz gerekiyor. Ya bu makine çok ağır ya da bilmiyorum. Evet, geldik. Şurası. Evet dostlar, çıktım sonunda. Şurası çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Antik şekilde yapılmış. Çok güzel. Şimdi yolculuğumuz buradan dost doğru gideceğiz. Sıcak bastı. Ayrı bir yorgunluk var üzerimde. Çözemediğim bir şekilde. Yemek yiyebiliyorum. Sadece su içebiliyorum. Anlayamadım. Herhalde güneş bir şekilde çarptı.